ära öelda, et mingeid suuri üllatusi ei valmista, ei Daniel Meijel ega ka siis. Nad tuleb palju värav alla ja Liipin pääseb lööma ja oigu hea tõrjedeb selles olukorras. Mainimata täna veel Risto Eelmaa ja Paavo Männi, kes täna abikohtunikud. Kui nüüd tuleb senderdus ja tuleb ka peale löök ja tuleb 1-0 Tallinna Kalevile. Lükkab ära posti kõrvale senderduse peaga. Selles olukorras Mark Petrov ja Tallinna Kalev võibolla. Šatovil šants, aga nüüd kiigitakse pall Liipinile ja kohe penalti siit ka väga, väga õnnetul kombel ja saab ka kollase kaardi selle teagi. Vnukovi löögi vastu. Vnukov lööb ja võtab ära selle Koroljov. Võtab ära, aimab suuna ära ja läks veeretama. Siis Kalevil see sama võimalus, aga Floral praegu veel mitte, kui sealt tuleb löök ja jälle. Väga hästi pääsetakse löögile. Siit super solo ja postis käib pall, aga tuleb sealt välja tagasi. Laajav oli see, kes Volodin keskel keerutab ja nüüd tõstetakse liini taha. Hästi tõstetakse ja 1-1 on olemas. Legion saab nüüd oma kätte ja Maksim Liipin on see, kes lükkab ära. Väga konkreetselt võtab. Kaotatakse ja siin on ohtlik kontra kohe ja pääseb sealt jälle jooksu ja sellise koha pealt tuleb 2-1. Nüüd lüüakse Koroljovile küljalt sisse ja lööjaks otseloomulikult Real Aliyev viiendat mängu järjest juba, siis see mees teeb skoori igas. Aga pall saadi kätte küll kenasti. Ai ja siit on võimalus Legionil minna ja lüüa 3-1 ja lüüakse 3-1 ja see tuli kergelt ja kes see lööb, ikka Aliyev jälle lööb. 45. Minutil, kui mõned sekundid jäävad puudu esimese poole täis tiksum. Kas hakkab sealt ise ette võtma ja võtab ise ette ja Tohver näitab penaltit sellest olukorrast, nii et Tallinna Kalev saab nüüd proovida õnne 11 meetri punktilt. Siis Eduard Orho näitama, kas ta on sama kõva nagu oli Daniel Koroljov nende postide vahel. Ei ole ja lööb Frank ära, nii et teise poole alguseks me saame kohe intriigi üles jälle. 3-2 ja Kalev lööb kohe esimese tagasi, vahetusmehed teevad, Bachmann teenib. Senderdus kasti jälle ja 4-2 ja 4-2 lööb Legion siit ning Marek Šatov. Kasti ja seal teda mitte keegi ei kata, lööb lati alla, nii Koroljov seda ära ei võta, nii et üsna kiiresti jälle taastab. Kaugelt nüüd veel, aga see vahel tuleb kasti ja jääb kasti ja nüüd Koroljov on hästi vastas. Kui tempot alla löödaks, Legion tahab minna viiendat lööma ja siit Aliyev läheb, kas lööb ära kübara, Aliyev ei kaitse, jõuab jaale. Omapäraseid liigutusi, et tasakaalu säilitada. Kalevi võimalus, liini taha läheb sööt. Ja tuleb ka terav löök ja ei jää väga pagu üles. Saab söödu kanda. Ja läheb ise keskelt ja saab Liipin söödu tagasi nüüd ja tõstab sealt oma teise Maksim Liipin. 5-2 ja nüüd peaks olema see asi küll tehtud. Nüüd Liipin sai lõpuks palli ja näitas kiirust ja vist otsustab ära selle kohtumise. Liipinilt 2, Aliyevilt 2. Suur seisu ei ole äärepealt. Mängitakse hästi läbi Bachmannile, Bachmann ja posti. Ja sealt üle otsa joone. Mängis Orehovi üle tegelikult, aga ei suutnud ära. Võitame siis vaadata, kes on esimene meeskond, kes suudab vähemalt punkte röövida, kui siit on võimalus lüüa ja tuleb 77, mitte 71 Artur Šarnin. Ja Tohver vilistab ka selle kohtumise lõppenuks, ärge teie kuskile kaduge, me püüame sellele Legioni 5-2 võidule saada ka mängijate kommentaare natukene, nii et jääge ootele.